Hello everyone, surong midang gíra. So midang gímang orapé nolum ngoluk supakké moset kuna ukum sém léngkan ipo opé. So kali podok sidé. So dalai ako talé, talé soin bidungku. Odokké sém direct ko nolum mopun tak gopak sé ukum sém léngkan biyéku, odokké video sém nolu ako lopé kali podo. Supak ngo gílen dakbo. So ukum dé. Ngo bike dé mane kai bulu barang ane bak leta. Sidé. To guys, supak ngo pítakbong bojar émko sopé, Naya Bazar sopé. Odokké supak ajon kuri dé, ajon eta ukum no dung émdak, odokké ajon aru ajon ekta ngo dukan, bík dukan no dung émdak. So ngo bík dukan do gíyapé bím émdak gom ngo. Bíla ngo lokkop gína. So bík koro supak ngo gípopé. Ngo ajon dok dukan dé guys, sidé. Olop gíyapé olai. Iye go. Lentak bo. Doka bo. Doka bo. Séko sé gílen na nun. Séko gílen maraman. Gílen nyebab bar. Ako himanto blura gílen nilu buluk kalungan. Oke, gel, gel dudi bakar. To guys, sidé, ngo ajon dok dukan dé. Kato. Dukan so ami no kontak ayi go. AB Smart Point. AB Smart Point. Nolu hiro aptung bojar mokap gílayé. Ngo video kané keri rama ye go. Asak discount ém biyé. So, motel ko gírakom nolu sé ubaka bík lubinang amin dopé gíyalang dukan dé. Sémpin donam tenam appíngém para. Thanda, gorom din dok tínamé. Chips. Asi botol lo tum dé appíng dukan no durak baro. Kato. To, guys, finally ba pítakbo. Sé buro bí, bík kaidokké. Ei, sob kalik to. Bík kaidok ida. Vlog, vlog. Ale. Guys, supak gíyarakbo ngolu. Ngoluk party dé. Guys, arang olom nolum léngkan bila mayé. Karon mida so tolé ma. Tani kot gol? Arang lém tongkan bila ma, oh, guys. Guys, supak dogel gílen nunggu. Nunggu ajon terus kato. Abi ke dharma bo. Ei, ko signature ta jagi. Bye. Bye, bye, bye. Bale bro. Do like, comment.